Dda Belɛid, Dda Yidir, azul fell-awen. Tarbaɛt n ccna Tagrawla, le groupe Tagrawla, aṭas i ɣ-tzuznem, aṭas i ɣ-tesduqsem, nḥemmel ayen din tizlatin-nwen. Tesɛam tameɣra ass n 25 novembre, le 25 novembre 2023, d tajmilt i wen-yuɣalen sɣur Diversity Prod. D acu ad tinim i yal win ad d-yasen ad ken-iwali? Tanemmirt, azul i tazwara taddart Kelbi. Tis snat, tanemmirt i Diversity Prod, deg yella Zahir, Rida, Andy, voilà, d tlata yid-sen. Di tikkelt tamezwarut i d-ɛerḍen si tmurt tarbaɛt n ccna, u xtaren tarbaɛt n Tegrawla, ad sen-nini tanemmirt tameqqrant i tejmilt-agi ara ɣ-rren, u ssarameɣ aṭas ara d-yasen, d wid ad d-immektin ciṭuḥ tallit-nni n zik. Nekkni tura mačči d tallit n wass-agi, donc ad d-nawi le répertoire-nneɣ n zik. U ahat aṭas n widak-nni i ɣ-d-yettwalin zik-nni di l'Atlas, neɣ di la Maison de Culture Tizi Ouzou, neɣ di Bgayet, neɣ anda nniḍen, atni da, ad d-nesmekti irkelli ayen akken i nxeddem zik-nni, asmi nella meẓẓiyit, ad s-nefk ciṭuḥ la nostalgie-nni n tmurt, ad d-nawi ciṭuḥ n lferḥ akkagi, ciṭuḥ usirem, ha-t-aya. Wa d-nesmekti iseggasen n 80. Ah oui, bien sûr. Iseggasen n 80. Iseggasen n 80. Tafsut. Tafsut n 80. Tafsut n 80. Voilà. Ha-t-aya. Tanemmirt-nwen, nessaram-awen tameɣra igerrzen, tameɣra yeɛni s ad ferḥen akk wid d tid ad d-yasen. Ad sen-nini lɛeslama-nwen akken ma tellam, awit-d ula d arrac-nwen imecṭaḥ, akken ad ẓren amek tella, amek yella uẓawan, la musique, zik-nni di les années 80. Voilà. Ad tili Faḍma. Ad tili Faḍma, ad tili Yemma Dda Ḥafi, ad tili Jidda. Ad tili Jidda, ad tili Yugurten, Merrez. Voilà, ad d-nemmekti akk ciṭuḥ. Ad d-nerr ciṭuḥ n tmaynutin, tjdidin. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik. Tameɣra igerrzen. Tanemmirt, tanemmirt.